Tere! Selles videos räägin Selfist, programmist minu alateadvuses, mis mul oli kunagi. Mis oli seotud siis telefoniga. Ja välja nägi see niimoodi siis, et kui helises telefon, siis ma tundsin reaktsiooni. See võis olla siuke ebameeldiv, nagu siuke hirmutav reaktsioon, kus kohas mul võisid tulla nagu erinevad mõtted. Et kas nüüd juhtus kellegiga midagi minu lähedastega või on mingi sõprustkonnas midagi toimunud või siis on toimunud midagi tööalaselt kuskil. Ja need mõtteid tuli nagu erinevaid ja see self, kes nagu just esile tuli siis, kui see telefoni telefon helises. See oli nagu hästi siukene tugev programm, tugev self minu alateadvuses, mille ma olin loonud. Ja põhimõtteliselt alguse sai jällegi see juba noores peas, kui need telefonid meil välja tulid, siis telefon iseenesest see tore asi, eks ju, saad ühendust erinevate inimestega, seal vanemad saavad sind kätte igal pool, kui vaja on ja kõik sellised asjad. Aga minul oli nagu see, et see telefon, läbi selle telefoni ma sain väga palju selliseid negatiivseid teateid või nagu palju negatiivset läbi telefoni, kus kohas mulle öeldi midagi, mis oli ebameeldiv näiteks ja mingid ähvardused või mingisugused siuksed ebameeldivad kõned inimestega. See võis olla kas lähedase mingisuguse inimesega, kuna minu lapsepõlv oli siukene küllaltki keeruline, võib öelda, et siis väga palju nagu minu eluga seotud oli siukest negatiivse energiaga laetud ja läbi selle telefoni sain ma nagu palju siukest infot, mis mind nagu veel alla tõi, et nagu kohas ma nagu siis hakkasin nagu süüdistama või nagu mingil määral nagu siis kartma seda telefoni helinat, kuna see oli nagu see sõnumitooja, kes tõi mulle nagu alati mingisugust jama kaela põhimõtteliselt, eks ju. Muidugi, ma ise elasin selles jamas, eks ju, suhtlesin nende inimestega ja elasin oma elu selliseks põhimõtteliselt. No jah, et see oli paratamatus, et ma pidin kasvama üles teatud keskkonnas tol hetkel teatud inimestega ja nii oli, eks ju. Et alles siis vanemasse ikka jõudes ma nagu sain tegelikult hakata natukene muutma, teadlikult vaatlema iseennast, enda keskkonda muutma, inimesi, kellega ma suhtlen, mida ma teen ja muuta siis ennast. Ma pidin nagu võtma vastuse muidugi enda psüühika eest. Ja see telefoni teema hakkas nagu muutuma. Muidugi see läks küllaltki veel nagu, see läks veel tugevamaks see self, et kui ma ettevõtlusega tegelesin, siis ja seal võib-olla 20-ndates ja sinna peale eas olin, siis see self muutus ikkagi nagu veel palju tugevamaks kuskile maale, kus kohas see reaktsioon oli väga tugev, et täitsa tundsid nagu noolega lõisi alla kuskile, et nagu niisugune judina kohe ja siia piirkonda nii-öelda päiksepõimikusse ja siis see telefoni nagu vastuvõtmine oli niisugune alati mida nüüd, mis nüüd jälle juhtus, et kogu aeg siuke negatiivne nagu suhtumine või siis nagu nägid, et keegi helistab sulle, siis inimene näiteks oli seal mingisugune kontakt temaga, ilmati ebameeldiv, mis tekitas mingit emotsiooni, mis oli nagu ebameeldiv ja negatiivne, siis vaadates näiteks selle telefoni nägid, et inimene helistab ja siis veel omakorda selle inimesega seotud mingisugune self, kes siis tegelikult ka ülesse tuli, aga see on nagu jah, sealt juba edasi minna, aga konkreetselt telefoniga see oli nagu self, millest ma samuti vabanesin,
kui ma muidugi hakkasin märkama seda, et mul on see reaktsioon, lihtsalt telefon heliseb ja kohe käib siuke üdin, mis nüüd? Ja mõtted hakkavad jooksma erinevad, eks ju. Kes nüüd siis surma sai seal või mis iganes, noh. Kogemusi oli erinevaid. Ja jällegi hakkasin seda teadlikult vaatlema, mis on siis selle telefoni taga. Telefon iseenesest on ju asi, mis lihtsalt heliseb, eks ju, mis annab mulle informatsiooni edasi, mis aitab mul suhelda. Miks mul on nagu siis reaktsioon konkreetselt selle seadme vastu, et tuleb nagu üles. Ja siis ma hakkasin nagu lahkama, et tegelikult on seal taga jällegi erinevad hirmud, kogeda jälle mingisugust situatsiooni, kuulda mingit nagu infot millegi kohta, mida ei tahtnud kuulda. Kus kohas mul olid nagu need erinevaid hunnik selfe teatud inimeste kohta, teatud toimingute kohta, mis võib nüüd toimuda või mis toimub või mis käimas on ja kuidas kuigi asi minna võib ja kuidas ta küll mitte minna võib. Et kogu aeg oli siukene nagu protsess seal taga ja siis see telefon lihtsalt isegi kui olidki selles nagu nii-öelda mingisuguses justkui rahulikumas seisundis, kus tegelesid mingisuguste asjadega seal, ma ei tea, mis iganes vahe teha oli. Ja nii kui see helin käis, siis kohe automaatselt käis see laks ja tuli see impulss nii-öelda ja siis hakkas see vadin pihta. Enne kui juba selle telefoni jõudsid võtta, töötasid selle läbi põhimõtteliselt, see negatiivne laeng käis juba läbi ja põhimõtteliselt siis käis see energia võtmine põhimõtteliselt minult kogu aeg. Ja nii oli, et see lahkamine muutus nagu oluliseks osaks selle juures, kus ma hakkasin märkama seda. Jah, alguses oli keeruline, see telefon helises, käis automaatselt see reaktsioon kohe laeng. Ma nagu märkasin seda, et see toimus, ma nägin, et see on, ma nagu vaatasin seda ja võttis tükk aega, kus kohas ma vabanesin sellest selfist ja nii-öelda siis transmuteerisin selle väärkasutatud energia, mille ma olin juba nagu väärkasutanud läbi selle selfie, kes siis reageeris sellele konkreetsele olukorrale teatud moel. Et telefoni helin muutus minu jaoks nagu siis lihtsalt helinaks, ei midagi muud. Ja oli ka aega, kus kohas ma lihtsalt sain olla ilma telefonita, seal mingi 2-3 kuud, kus kohas helinat üldse ei olnud ja see protsess oli ka nagu tegelikult etapiviisiline, kus kohas sain lihtsalt olla ilma telefonita teatud põhjustel, mis mu elus toimusid, eks ju. Ja see aitas mul nagu samuti vaadata, lihtsalt olla rohkem iseendaga ja näha neid teisi selfe ja siis tegeleda ka selle telefoni selfiga. Et see on olnud nagu jah, siukene huvitav protsess telefoniga. Ja mingi aja pärast ma leidsin ennast nagu sellise koha juures või sellisest kohast, kus ma lihtsalt olin juba lõpetatud nagu minu eelnevad mingid toimingud, palju olin lahti lasknud enda eelnevast nii-öelda elust, eks ju, ettevõtlusega seotud mingisugused asjad ja lihtsalt lasin paljudel asjadel minna. Ja lihtsalt mingi hetk ma lihtsalt tundsin, et vaatasin nagu, et issand, kui hea on olla, et mu telefoni ei helise. Et lihtsalt on nagu vaikus, et mul ei ole vaja midagi teha, mul ei pea see telefon kogu aeg helisema ja ma saan lihtsalt olla. Ja see nagu, see aeg lihtsalt olla, see oli nagu siukene mõnus tunne, et teatud tehtud töö tulemusena ma sain nagu lihtsalt olla, nautida seda hetke ja mitte nagu siis, ma ei tea, muretseda mingisuguste kõnede pärast, et keegi võib mulle midagi öelda seal või teavitada mul midagi või midagi on metsas seal juhtunud või keegi, ma ei tea, jäi auto alla või. Et muidugi paljudest selfidest olin ma juba siis vabanenud ja lihtsalt tulin sellesse hetke, kus ma lihtsalt arvasin, et vau, tore on olla lihtsalt ja ma ei pea olema see, kes ma olin ennem. Ma saan olla rohkem, telefon ei pea kogu aeg helisema ja see aeg oli minu jaoks palju mõnusam, aga muidugi see oli vajalik protsess, vajalik
teekond läbikäimiseks, et ma saaksin nagu näha erinevaid programme, erinevaid selfe enda juures, õppida midagi selle kõige juures ja siis nagu lasta see kõik lahti. Et see kasvamine ongi tegelikult protsess, kus kohas sa ei kasva tegelikult siis, kui sa lood mingisuguse rolli või mingisuguse selfie, kus kohas sa koged elu läbi ennast läbi selle elu, eks ühtepidi. Olles siis teatud kohas siis nii-öelda elus, eks ju. Vaid see, kus kohas sa nagu suudad ennast nagu lahti identifitseerida sellest selfist, sellest maailmavaatest, sellest minapildist, kelle sa oled loonud. Et seal hakkab see kasv pihta, kus kohas sa suudad nagu ennast eraldada sellest ja näha, mille sa oled loonud. Ja siis sa hakkad nagu ümber mõtestama enda jaoks kõike seda, mida sa oled teinud nagu ja miks ja milleks ja mismoodi. Ja sealt hakkab see kasv pihta. Sa kõigepealt lähed sinna sisse, identifitseerid ennast selle selfiga, nende erinevate selfidega. Ja siis hakkad sealt välja tulema, kus sa tuled sellest identiteedist, sellest illusioonist välja ja sealt hakkab see kasv pihta. Ja selline lugu siis telefoniga, et täna, kui keegi helistab, minus ei ole seda reaktsiooni, on täiesti neutraalsus ja rahu. Ja on tore lihtsalt kasutada telefoni ja mitte karta seda. Et selline lugu siis sellise selfiga.